Des is doch emol schee, wenn mir miteinanner was machen, ha? Freut mich, dass ich heit net alloa bachen muss. Du, schau her, du kannst jetzt dabei das Mehl aufstreuen. Ich geh dabei und hol en Torg vom Kühlschrank. Ja, sag emol, des sin doch keine 3 Pfund mehr. Höchstens noch 2. Hast du gnascht? Nee. Ja, was hast denn? Rundholzallergie. Jetzt mädelst den Torg schee dünn aus. Suchst dir irgend e Form, die wo dir gfallt, und machst scheene Plätzerl. Ich geh dabei in den Keller und hol die Marmelad. Ja, sag emol, was is denn jetzt des? Ja, e Weißbierglasl. Du hast ja gsagt, ich soll mir e Form aussuchen, die mir gfallt. Ja, bei dir is doch Hopfen und Malz verloren, oder? Nein, eben net. So, ja.